Partekuna ninkuna, oye, ese hermano parece loco. No por loco. Somos locos por Cristo, ¿verdad? Amén, hermano, amén. Oiga, yo estuve esta semana, usted lo cantando en muchos lugares, papito Dios va a bendecir. Amén. Pero sigo cantando a mi Dios. Amén. Bueno, y las dos manos arriba, ishki maki hawaman churashun, ñachu. Eso, mande la pista, hermano, por favor. Y bien sonido ahí. Eso, aplan, apal, y las palmitas. Eso. Ahí, ahí. A ver, chanang, wawkis. ¡Aplauda! ¿Dónde se encuentran los hermanos? A ver, maypi kan, Marianito, Marianito, maypi kanki. Los hermanos de Achikpacha, Quito. Amulapu, Luquis, maypi kanki. ¡Hey! Y gozamos del Señor. Y cantamos para payta cantashun. Y nishun. Jahua pachapi kawsak Dios. Ñuka kawsayta rikuy Yaya. Pita mana charini, Yaya Dios, kanllapi confianchik. Kayllapi, ¿sí o no? Y con todo el cariño. Y kayta yachankichik ñachu. En la palma salida, palmas, maki, aplauda y revienta las manos. ¡Ey! ¡Ey! ¡Esa niña cómo alaba! ¿Cómo se encuentra, quiteños? ¡Eso! Con cariño. Shunkumanta kayta cantagrini, wawqi pani. Y a Dios. Mana pipi confianchik payllapi. Confianchik. Y nishun kay canto. Jahua pachapi kawsak Dios. Ñuka kawsayta rikuway, kanllatami mañakuni, kanllatami shuyakuni, ñukallami kani nishpa, imatapi rurashkani, kantami llakichishkani, kantami piñachishkani. Kishpichiway kuyak Jesús, ñuka shunkuta mayllaway, kanta katisha ninika, kanta sirvisha ninika. Kishpichiway kuyak Jesús, ñuka shunkuta mayllaway, kanta katisha ninika, kanta sirvisha ninika. ¡Eso! Una vueltita, quiteños. Eso, eso, qué lindo, cómo se goza. Y los que quieren comprar video de hermano Ojo, tu voz para Cristo, colaboren, ñaño. Colaboren, ñañito. Mis amados hermanos de La Palma arriba. ¿Cómo se goza? ¿Cómo se alaba? Y cantas. Kanta katisha nikpika, llakikuna hapishkami, yuyaykuna mupachishpa, huchapi chukriyachishka, chaskiwari kuyak Jesús, pita mana charinika, kanllapimi tawnarini, kanllapimi samarini. ¡Pueblo! ¡Fuerza, pueblo, para que escuchen ante la radio! Especialmente todo el mundo. Quito, Guayaquil. Kanta sirvisha ninika. Claro. Kanllata sirvishunichik yaya. Mana pita charinchikka, papi. Kanllata, ya Dios. Kanllata, Yayito. Kanllata, Dios. Papi, papi. Recibe este pueblo. Recíbalo, Padre. Está alabando a ti. Están glorificando, aplaudiendo. Amén. Gracias. Dios te lo pague. Aunque se ha ido toda casi mi familia. Se ha ido mamá, papá, se ha ido hermano lindo, mi suegro, mi suegra, se ha ido también el único hijo que yo tuve de 7 años, se ha muerto. Mi mujer también se ha ido. Pero digo, Señor, continúo luchando en el Señor, luchando en el Señor. Amén, amén. Kaypi ñuka paysito ñuka usushika. Payta menos shuktik tiyan. Imana ñuka ni, haku islas mikush tikramushun ñukata. Papi, sí, claro, vamos, ¿sí o no? Ñuka contento ya, no, tranquilo, mija, ya vamos a comer, no te preocupes. Ya, ya. Dale fuerte para que Esto no, tranquilo, no se preocupe, hermano lindo. Ñuka parte siempre contento, alegre. Donde quiera ando contento, alegre. ¿Sí o no? Mande la pista, ñaño. Amén, bueno, amén. Y viene las manos que me acabamos de llorar, Santísimo, papito, Padre, Dios, Padre, papito. El número 2, ñaño. La que sigue, papito lindo. ¿Ya? Alce. Usashun, cantashun. ¡Eso! Oiga, a ver, mama, gordita, goce. A ver, los hermanos que vienen desde la UCI. Ahí. ¡Hey, hey! Claro, claro que hermano lindo, como gozamos, como gozamos. Jesucristo shamunañami pactamuku. Ima wawakunata pusharinkami. Jesucristo shamunañami pactamuku. Ima wawakunata pusharinkami. Sinchi, sinchi, shayarishun, ama Dioswan pukllashun. Sinchi, sinchi, shayarishun, Jesucristo ringapa. Wawqi cacheños, especialmente los que pertenecen a Parroquia Cacha. Sinchi, sinchi, shayarishun, wawqi. Problemas shamungami, llaki shamungami. Pero amata sakirishun, hermanos. Paymanta cantana, paymanta willana, a donde quiera que vaya, ñaño. Y los hermanos que vienen desde Quito a Chicpacha. A los hermanos diáconos, a las hermanas coro de la iglesia. ¡Eso! ¡Qué lindo, ñaño! ¡Qué lindo! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¿Cómo se goza? ¿Cómo dice que no se goza? ¡Sí se goza para mi papi! ¡Ay, ay, ay! A ver, vamos, vamos, esa palmita, esa mano. Agua de la vida yo voy a beber, porque Jesucristo me ofreció agua de la vida yo voy a beber, porque Jesucristo me ofreció. Si quieres tomarme de esa agua viva, tienes que pedir al Señor Jesús. Si quieres tomarme de esa agua viva, tienes que pedir al Señor Jesús. ¡Eso! ¡Qué lindo, ñaño! A ver, mujer, mujer, eso, qué lindo, gracias, papi. ¡Sí! El evangelio bueno dice así, que la samaritana se la recibió. El evangelio bueno dice así, que la samaritana se la recibió. Y todos los que creen lo recibirán, de esa agua viva y por la eternidad. Y todos los que creen lo recibirán, de esa agua viva y por la eternidad. Al que viene a Cristo nunca tendrá hambre, el que viene a Él jamás tendrá sed. Dígalo, al que viene a Cristo nunca tendrá hambre, el que viene a Él jamás tendrá sed. ¡Ajá! ¡Eso! A ver, jamás aquí y dígalo, gracias. Un servido para Cristo. A ver, wawqi maño. Eso, soltera. Eso, qué lindo. A ver, wawqi, wawqi. A ver, kan wawqi, con su gente. ¡Ey! ¡Ey, ey, ey! Gracias, Padre. Al que viene a Cristo nunca. nunca tendrá hambre. El que viene jamás tendrá. Al que viene a Cristo nunca tendrá hambre. El que viene jamás tendrá sed. Pa, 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 se acabó. Dele fuerte palmas al que viene. Qué lindo. ¿Qué pasó, ñaño? ¿Cuántos estamos gozando del Señor? Mamá. Maypica. Maypica, seguramente, si tú tienes a tu madre. Vamos, mamita, de lado, que mi mamita. Ñuka kuchita prima todavía charini. Kama yaito tani, papi. Cuídame, ma. Warmi tani, kama la nunca vista. Kama kuchita tani, kuchita tani. Porque kampan yaito. Kawspana masima. Kama mamita kawspana mani. Wawa ima tukuy. Waishpaka na ima tiyankoy. Mana tiyanka chayka. Ñuka kuyashka mamita, ñuka kuyashka ñañito, ñuka kuyashka mamita, ñuka kuyashka ñañito, kampa kuchu shamunika, tutamanta rupishina, kampa ladito shamuni, tutamanta rupishina. Mamita, mamita, mami. Karu llaktata rishpapish, kanta mana sakisha. Shukta laduta rishpapish, kanta mana kunkashachu. Yankallami urkupaka, yankallami karukanki. Yankallami urkupaka, yankallami karukanki. ¡Eso! Maypika, kay vieja, kay viejo ninchik. Tu amor, me diste una voz. Yo quiero predicar, me tienes aquí. Envíame a mí. Aquí estoy, envíame. Aquí estoy, yo te serviré. Quiero vivirlo contigo. Aquí estoy, envíame. Aquí estoy, yo te serviré. Quiero vivirlo contigo. ¡Hola! ¡Una vueltita! ¡Eso! A ver, hacia atrás, una vuelta. ¡Sí! ¿Cómo se goza? Aquí estamos, Señor. Aquí estoy, envíame. Aquí estoy, yo te serviré. Quiero vivir contigo. Aquí estoy, envíame. Aquí estoy, yo te serviré. Quiero vivirlo contigo. Gracias. Amén, gloria a Dios.